uWadu zininzi izinto azenzayo bafethu apha kwezi matches. Ngaphandle kwalena yo replace uMofokeng, uWadu ufundisa amajita amatsha i-game model, i-system Orlando Pirates indlela edlala ngayo. That's why ubona abantu bafana noDion Hoto bangadlali because bayazi system bona. That's why ubona i-players ezintswimpu ezifana noLebone Siyema, oDion Hoto, oSibisi bengadlali because bona baya-understand i-system, bayayazi. Then amajita amatsha afikayo, left back oNeo Raphoho, oSibangani Zulu, oChristian Derbyshire, amajita asayifunda le system at the same time kubuildwa ne-fitness. So ezi matches bafethu ziyamixa amajita bekudala khona, amajita abuilda i-fitness namajita afundiswa i-system. Orlando Pirates isenaso isikhathi bafethu. Imatch yokuqala ye-league idlala nge-2 ka-August Satrag e-Orlando Stadium, phofu kuthiwa yintoni ngoku, Orlando Amstel Arena. Machita inkosi ngobuyela ki-channel, igama lami nguseko, uFootball SA lona. Orlando Pirates versus iCadiz yase-Spain, second pre-season friendly. Le yokuqala bi-1-1 draw against i-team yase-Spain, iCordoba. Le match idlala ngomso ngomgqibelo, ixesha to be confirmed. Ndilapha ke manje for ukwenza i-starting line-up, ucoach Abdeslam Wadu esilindele bawuzaspika. Xa kuphela le video ndiyabelieve uba uzovumelana nami ngale line-up, uthi ajonga i-grand line-up yale Bari. Mangabe ndiyitsala majita mandingene ke-line-up bafethu, izathu ze-players endizifakayo apha kule line-up majita zawuthetha ngazo after ndichaze i-line-up. U-Abdeslam Wadu bafethu benditshilo almost before ne-test enkulu ngoku amshoka i-career yakhe oreplacer i-superstar Relebohile Mofokeng, number 10 position, the heart of i-team, i-creative force ye-team. Bendike ndatsho kwi-videos ezidlulileyo majita ba Orlando Pirates Abdeslam Wadu funeka experiment bafethu, azame i-4-3-3, angakhangeli nje unumber 10 ozoreplacer Mofokeng. I-4-3-3 isystem emnandi bafethu edlala without unumber 10 but u-advanced number 8 abayi-2. Yenye solutions uWadu funeka izame, le uzayizama nakanjani ijampile. Unazo i-candidates ku-number 10 role bafethu. A1 yazo uPatrick Masangwanyo. uTito unayo ability majita, qha isimoko sakhe i-consistency umjita, not just match to match but ematchini nje eyi-1 uTito akwazi ba consistent imatch yonke. But ezinye izinto ndizothetha ngazo ngoku after le line-up bafethu. So 4-3-3 uWadu funeka ezame. I-coaches zithanda i-challenges mos, nansi i-challenge ngoku, replace i-superstar yakho. Epalini lichena le-gold uSipho Chayini, right back Kamohelo Sebelebele, bafana international leyo sani. Uxolo ngophazamisa, before siqhubekeke ndicela i-support, nishaye u-like okanye u-subscribe. Nenye into sicela ningaskiphi i-ads xa zingena apha ke-screen. As i-content creators iyanceda kakhulu loo nto if aniskiphi i-ads. Inkosi bafethu. Central defense umtshana uChristian Derbyshire usweka i-DDC, Cangwakhe Thapelo Xoki ubuyile. Intsimbi left back new signing uNeo Raphoho. And then number 6 apha kule 3-man midfield ngoba i-4-3-3 lena. Number 6 umthethileli Mthiyani, new signing esuka eStellenbosch FC. And then number 8 abayi-2 bafethu Orlando Pirates eza-attacker ngabo, Cameron Danson, Tswembo Lalati Joma kuJayive bafethu. Cameron Danson fake inamba kuJayive. And then uSimpiwe Masilela, superstar esuka eDDC. Tswembo Lalati bafethu talent ngapha kule channel. And then i-front 3 ke ngoku sigqibile i-4 saza nge-midfield 3. Nike ngoku i-front 3 e-left Bohlale Ngwato akantswempu, Bohlale Ngwato bafethu new signing esuka ke-Siwelele. Bendithethile ngayo kula video ezolelinye intswembu Lalati majita. And then uTshephang Moremi kwelinye icala. And then i-center forward Boitumelo Radiopane, Boitumelo Radiopane bafethu. uTumi fanele uba isizin yakhe lena, kudala esiza umjita. So ke ngoku mandithethe nge-reasons bafethu ze-players endizipikileyo apha bafethu. Orlando Pirates mosimanzi siyayazi ba inentaba ye-talent bafethu. Isi-starting 11 isipike apha bafethu, kusekho ezinye players ezi-22 bafethu ezintswembu ezingangena nazo apha zityhune ispan. Isizathu sokuqala amajita lena yi-pre-season bafethu, and imatch yesibini kwimatch eziyi-5 Orlando Pirates ezadlala kwi-pre-season. Pre-season it's all about ubuilda i-fitness, utry i-combinations, uteacher i-new players i-tactics ne-system. So ayo best 11 lena. Okwesibini bafethu
ii-players bezidlalile kule match yokuqala azistart apha kule game. La majita ndiwaphikileyo apha kule 11 bafethu ngamajita ebedlale amanye wawo ebedlale 30 minutes, amanye edlala 45 minutes. La majita kule line up bafethu amanye wawo bedlale 45 minutes, amanye edlala 30 minutes ki-first game. Sakhumbula kule game yokuqala i-substitutes zenziwe half time zabayi-2. Kwaphuma uNkosikhona Ndaba ki-left back, kaphuma nelight iswa i-DDC uMpho Phadime i-left winger. Kangena bani? Kangena uNeo Rapoho i-left back plus kangena noBohlale Ngwato i-left wing. Yozadlala izo light bafethu. Ezafika zazibonakalisa kanjani ezi yakho? Zangena zatshintsha igame Orlando Pirates. Zazibonakalisa kanjani ezo bafethu? uNeo Rapoho left back plus noBohlale Ngwato left wing. So match bedlale 45 minutes kule match, and then kulena i-match bazodlala 45 okanye 60. I-pre-season fitness matches bafethu, i-pre-season practice matches bafethu, i-minutes uyangozinyusa the more udlala i-games. La match bedlale 45 minutes bengikhabi ko ready for badlale 60 minutes. Talking about 60 minutes, i-Pirates yenza 8 changes. Man machite ngathi zazi 3 changes, ndiyamlibala ukeeper watshintshwa uSiyabonga Dladla ube impressive nyanyani bafethu, nayo soke DDC reserve goalkeeper yaqala la match wa impressa umjita. Waphuma na half time angena uSipho Chain plus noRapoho noBohlale. And then ke ngoku after 60 minutes Orlando Pirates yenza 8 changes. Kangena la amajita wabona kule line up. La majita adlale 30 minutes ngalamini. Kule i-match bazodlala 60, abanye badlale 45. Le match by the way bafethu idlala ngomso ngomgqibelo, ixesha to be confirmed. So ivaya kanjalo line up machita. So coach Wadu zininzi izinto azenzayo bafethu apha kwezi matches. Ngaphandle kwalena yo replace uMofokeng. Wadu ufundisa amajita amatsha i-game model, i-system Orlando Pirates indlela edlala ngayo. That's why ubona abantu bafana noDion Hoto bangadlali because bayazi system bona. That's why ubona i-players ezinswimpu ezifana noLebone Siyema, oDion Hoto, oSibisi bengadlali because bona baya understand i-system, bayazi. Then amajita amatsha afikayo e-left back oNeo Rapoho, oSibangani Zulu, oChristian Derbyshire. Amajita asayifunda le system at the same time kubuildwa ne-fitness. So ezi matches bafethu ziyamixa amajita bekudala khona, amajita abuilda i-fitness namajita afundiswa i-system. Orlando Pirates isenaso isikhathi bafethu. I-match yokuqala i-league idlala nge-2 ka-August Satrag e-Orlando Stadium. Phofu kuthiwa yintoni ngoku? Orlando Amstel Arena, 3:30 Satrag. And then before la match kukho ezi friendlies yi-4. La match yokugqibela apha kwezi friendlies yi-4 zizayo Orlando Pirates la line up uzayibona ke ngoku, I think inge 26 July la match, which is iveki before i-league iqale against i-newcomers, i-rookies, amakrwala, i-Milford FC. So la line up yala friendly yokugqibela bafethu yiyo le sayibona ba okay yajonga Orlando Pirates i-starting line up sayo sabanjena xa iqala ukudefenda i-league yayo. Otherwise nazo vandag bafethu, otherwise nansi line up yanamhlanje machita nibe safe nge-weekend bafethu. Cela ngale balo support i-channel bafethu, go like no subscribe. Izawusuka ngo-August bafethu kweqala i-season. Apha kule channel bafethu ndizayisusa nge-match previews plus ne-match reactions bafethu. Uqala ngo-August ide yophela i-season machita. Ndibola grand disc bafethu, mna andibukele disc lidakwe kakhulu ndinxibe i-shades bafethu. Okanye manje ngigqithe eTV-ni bafethu ndibukela grand disc, andifuna uphazanyiswa, andifuna uncokola ngoba ndifuna unika i-match reactions ezi-grand bafethu. Watch bafethu.